dictionary ta pulo. Labangso Karbi lam chesam dictionary, ko-an kangchum ma neli. Tumi isi akhobdo kali a, kechengsi a pu akhobdo le langte choklo. Karbi ko-an mane Karbi language structure langme tirthe. Anke Longki akitap. Do ta ada do. Longki akitap a pen, a akhor pensi kechenglo. Neli lasi pulo Khoya Sing Hanse ko-an chepatu le. Alangli ko-an ane study kori ningkan ingkoi alangli study kori. Isi le dictionary ekdom dia. Te la a le langte choklo, anparke nanglitum choklo ko-an ane labangso analysis kori. Chepatu ke. Longki akitap, a kolom, Ingraji pen pulo Longki's book, apostrophe S. Lapen ke Okhomia along pulote Longkir Kitap. Structure. Labangso alangli ko-an ane ke kipu, je apostrophe S Karbi atum ke labangso kechelok apostrophe abang ke Longki along avedetsi hala kitap along ke aphansi, abata aphansi kali. Affix do, prefix do, infix do. Linguistically la-an research abostu abang Karbi atum, non Khoya Sing Hanse lang pamelo, laso research abostu abang lake Karbi atum lake kechoknei a-dictionary pusi neli. Ada Karbi atum lason a-research isi grammatically, phonically, but phonetically lake dove. Structurally la-an alangli ningkan ingkoi dove kona. Labangso ale Karbi atum longpo, labangso dictionary abang ke neli. Ahok alam ta pulo isi successful dictionary in Karbi language. Ada Karbi alam pen Walker sahab toktekanglo, D D Walker, 1925 aningkan. Lahelo neli ketheklong cheng a-dictionary Karbi alam pen. Karbi dictionary. A Dictionary of the Karbi Language. 1925 aningkan Shillong pensi. Labangso aphi kitap abang dolo, neli ta toklo. Ta neli abang ke lahai ke khali neli tovar kethan. Laso toklo pu Longkam Teron pensi, ningloksi. Longkam Teron along avelo seta Longkam Teron pensi, ningloksi nelitum. Dictionary jongsi ave, grammar jongsi ave pulote isi a-language, laso basis konatsi itu. Lasi Longkam Teron pen neli kepatuksi, lahai kami klem. Seta labangso aphi non, la Karbi lam chesam, Khoya Sing Hanse non toklo laso the most, one of the most valuable dictionary in Karbi language. Laso aphan seta pulo. Sarklim, Sarklim Taro ta paklo. Katame sir. Sarklim Taro paklo Karbi English Dictionary pu. 2010 aningkan si paklo. Lapen si valuable dictionary Karbi aphan. Longkam Teron ta tok. Longkam Teron dictionary tok. Bidor Sing Kro ta tok. Bidor Sing ta, Bidor Sing Kro ta chepaduk piksi alangli dictionary toklo, ako Sahitya Academy of Bhasha Songma ta Karbi akhei aphan alangli paltekan non alangli rong chevoji. Ansose ako Karbi atum isi matha nangpo la dictionary alam ke ha Kamrup Karbi Lammet Amei. Kamrup Karbi Lammet Amei alanglitum ta Manik Teron pen Rajendra Timung. Rajendra Timung pen Manik Teron isi kitap dictionary toklo. Karbi Lam, Lam Arjon. 2007 along. Labangso kitap alangli Karbi, Kamrup Karbi Lammet Amei University along alangli paklang. Ante ilitum dolo dictionary ketok. Aro dolo ni. Ta non neli along kedo ke Walker sahab pen, neli pen, Khoya Sing Teron, Khoya Sing Hanse pen, lapen ke Sarklim Taro, Longkam Teron, Bidor Sing Kro, Rajendra Rajendra Timung atum pen kadokave dopiklo dei. Tete Karbi alam masi kangbo la. Anke grammar structure in kanta American scholar vangsi laso akitap ta one of the most valuable grammatical structure Karbi research kurisi gutei world pakam tanglo.